Lungdam ei le, vekpi in a tu kik ni. Masa pen hih bangin a hun pha hong pia biak Pasian le a nihna in ah hiah, pawlpi KMC a Sia Lian ahi zongin ah upate pawlpi mimal kim tungah a thakin ah lungdamna hong ko nuam masa ing. Hi in ah hih laizom ah kong pai pen tuna tawh a li veina hi in ah, a khat veina pen 2017 ka nu hong pai lai hi in ah biakinn ngah ma maw, biakinn lui ah Sia Liante zong om nai lo. Hi in ah upate kician thei mahmah sa ing, tua lai pek a upate pen hun zang setset in ah tuni dong ciang mah kician setset lai man Topa'n a thakin ah upate hong zasak semsem lai ta hen. Tua ciangin ah a nih veina pen ka pa hong pai lai 2020 maw, hih lai ah hun nong piaksak man zong lungdam ing. Tua ciangin ah ka pa hong pai lai pen hiah ka pute kiangah a giak hi in ah, hih lai, Ellen Tha kong pai tak ciangah pen tuan ngei loh mawtaw hong kituang kha, tua lai zong Infinity khat tuang kheukheu in ah nasia peuhmah maw. Hi in ah hong buaipih, hiah pute innkuan zong a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A thum veina pen hiah Pu Son nusiatna tawh kisai in ah hiah, kong phakna hiah tutung pen hun zang kha thei ding ka hih manin ah ka lungdamna kicing sem hi ci in ah a thakin hong pulak nuam ing. Hi in ah a senpi le PowerPoint zong ka kigin hi in ah, tua PowerPoint kigin sung tengin ah, tetti tomno khat hong pang nuam pak ing. Hi in ah hih ciang dong ka tun theih nading pen kei hoihna khat zong om lo. Hi mah ta se leh ka nu le ka pa pen Pasian nasem hi in ah 1993 panin ah Bethsaida Ministry ci in ah, thuk lai pan kipankhia maw. Ka nu pen a kha pu pen Sia Lian Cin Mang hi in ah, tua pan a kha tang ci ni, kha a ngah tak ciangah pen a thungetna pen bang om hiam cih leh, hih singlamteh pen a nuntakna a pumpi sung lut ziahziah ci. Hi in ah a golpi khat a lut ding tak ciangah pen aman Topa tam lua ta ci in ah ka nial kha ci. Tua singlamteh a golpi pen gupkhiatna thu a gen theihna ci in ah, tua pan a kipan ka nu le ka pa pen kha sungah kalsuan in ah Topa a zat dan pen hih healing lam maw, dawi veite khong dawi hawlkhiatna hi zongin ah, a tuamtuam ko innkuan pen mi guk pha in ah, kei pasal maw, numei thum tawh. Hi in ah ko innkuan mi guk ka phak huang ah pen inn sungah 30 nuai om ngei lo maw, thunget hong pai. Thunget a deihte bang pen hong pai tak ciangah pen ka nu'n thungetsak in ah, nang pen kal khat om ding, kal nih, kal thum. Tua ciang kha khat, kha nih, kha thum, kum khat, kum thum cih dan a hi mawk in ah, tua pen zong baih lo maw. Hi in ah Malaysia om Sia Dalpi in ah kamsangte tawh kithuah pen baih ngiat lo ci ve. Bang hang baih lo hiam cih leh, thunget khong pai leng en, an hong piakte khong pen gilkial lo mahmah hi ciang ne kha ci. Tua leh thunget man khit tak ciang mawk hih pen window hi hong ci hi ci. Van gik puakpih ding ci mawk ahih ciang a hih pen a van gik teng a nene tawh kibang ci. Tua mun khat pai leuleu in ah, an hong pia kei, en bangmah ne ngam nawn lo. Tua khit tak ciang a i lawmteng pen ne ziahziah in hih pen ka hong ci hi, thupha hi ci leh, ei thupha ngah lo ci dan khong hi in ah. Ko innkuan kalsuan dan pen tua dan hi in ah, tuni dong ciang Topa in ah, sponsor zong om lo, khasum zong om lo hi mah ta se leh Topa i hong sikna pen, Jehovah Jireh Pasian hihna pen kilang mahmah hi ci in ah a thakin ah pulak nuam ing. Tuni i vekpi in ah dingto ni in ah, dingto nai kei phot ni, mate PowerPoint zong ready ta hi manin Lai Siangtho simkhawm ciat phot ni. Paunak lian 12, a neu 14na. Mite in kamhoih pauna hangin thaman ngah uh a, a sepna bangun zong thaman ngah uh hi. Hi in ah kamhoih pau ding pen Lai Siangtho in tampi tak gen in ah, tuni pen kamhoih pauna man a thupha i ngah theih ding teng tawmcik khat kikum lai ding hi hang. Hebrew 11:1na bang om hiam cih leh, upna nei i cih ciangin i muh theih, simkhawm ciat ni, upna nei i cih ciangin i muh theih nai lo i lamette ngah takpi ding ci-in muanna lungsim neihna ahi hi. Tanglai mite in upna a neih manun Pasian in a na pakta hi. Thumna simkhawm lai, Hebrew 11:6na. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in up ding kisam hi. Hi in ah, tuni in ah biakinn i pai tak ciang a pen, i lametna pen khat le khat kibang lo ding mate. Tua tak ciangin ah Abel le Kaina i biakpiakna zong pen, Abel a pen Topa'n sang ahi ve. Bang hang sang hiam cih leh pen a lungsim khempeuh tawh Topa zong, Topa biakpiakna tau lui ahih man Topa'n sang hi. Tuni hih tengah biakpiakna i lui hangin ah i biakpiakna pen Topa i san theih biakpiakna om ding a, a san theih loh biakpiakna zong om ding hi. Hi in ah a thakin ah khatvei tuni in ah i lungsim i ngaihsutna teng khempeuh Topa kiangah ap kik ding. Tuni in ah hih Pasian kammal sungah i lut tak ciangin ah kiging khol ngiat i lungsim i ngaihsutna teng khempeuh hong nawngkaisak thei, innkuan vai hi ta leh, a tuamtuam lawm le gual vai hi ta leh, nasep vai hi ta leh, tua teng khempeuh pen bang hih phot ding hiam, mangngilh phawl ngiat ding in ah Topa mitsuan ngiat, Topa mah zuan ngiat ding hi hang. Tuni-in ah vekpi-in ah dingto in ah upna tawh pulak ngiat ding hi hang maw. Jesu sungah dam zo, hau zo, ci ziahziah ding. Ready ta hia leh? Simkhawm ciat phot ni leh, khat, nih, thum. Jesu sungah dam zo, hau zo, leiba lo zo, biakinn ngah zo, inn ngah zo, mawtaw ngah zo, haya ngah zo, citizenship ngah zo, sang hoih ngah zo, zi hoih ngah zo, ta hoih ngah zo, tu hoih ngah zo, millionaire suak zo, president suak zo. Amen. Okay, ready ta maw leh? Ready leh upna tawh pulak ngiat ding hi hang maw. Khat, nih, thum. Jesu sungah dam zo, hau zo, leiba lo zo, biakinn ngah zo, inn ngah zo, mawtaw ngah zo, haya ngah zo, citizenship ngah zo, sang hoih ngah zo, zi hoih ngah zo, ta hoih ngah zo, tu hoih ngah zo, millionaire suak zo, president suak zo, khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Khatvei lai Jesu sungah. Khat, nih, thum. Jesu sungah dam zo, hau zo, leiba lo zo, biakinn ngah zo, inn ngah zo, mawtaw ngah zo, haya ngah zo, citizenship ngah zo, sang hoih ngah zo, zi hoih ngah zo, ta hoih ngah zo, tu hoih ngah zo, millionaire suak zo, president suak zo, khut beng ziahziah lai ni. A tawpna pen ah upna tawh pulak ngiat lai ding a, khat, nih, thum. Jesu sungah dam zo, hau zo, leiba lo zo, biakinn ngah zo, inn ngah zo, mawtaw ngah zo, haya ngah zo, citizenship ngah zo, sang hoih ngah zo, zi hoih ngah zo, ta hoih ngah zo, tu hoih ngah zo, millionaire suak zo, president suak zo. Upna tawh pulak ciat mimal kim Topa'n upna bangin ah a gah hong losak ngiat ta hen. Tu kik ni leh lungdam. Hi na, dam zo cih tak ciangin ah damna ngah theihna mawhmaisakna kisam phot a. Hi na, mawhmaisakna a ngah vive i hih manin ah en zong maisak zawh loh ding mawhna om lo ding hi a ci hi. Gupkhiatna thu a sang khin, Jesu Gumpa Honpa a sang khin khat peuhmah in ah a nuntakna sungah pen van gik pua a a nungta ding hi nawn lo a, van zanna tawh a nungta mate. Mawhna cih zong pen bang hi ding, maisak ziauziau ding hi mawk hi mate. Pawlkhat in ah kei pen heh pahpah in ah, hiang in ah ka hehna pen kam pahpah hi ci. Zangkong ah pen ka siapipa khualzin Sia Lam Cin Thang hi na, Sihzang sungah Topa mizat mahmah khat hi na. Muko lam a pai tak ciang a, Sia aw, ko khua mei mit pahpah hi, mei sia pahpah hi ci. Aw hi maw, no kiang mei sia pahpah maw ci. Ko Zangkong ah mei pai pahpah hi ci. Ai ciang a, damna ngah theih nading pen bang kisam hiam cih leh pen mawhmaisak pahpah ding kisam hi. Telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua mawhna khat peuhpeuh, mi mawhna khat peuhpeuh pen puapua ding hi lo a, ei van gik suaksak nawn lo ding a, Jesu tungah suan ziauziau ni hi leh pen i van pen hong zang ngiat ding hi. Hau zo cihna pen sum zong pa veve in cin ah, hih tengah prosperity gospel a gen nuam hi lo zaw. Jesu sungah i ngah theih thupha teng a gen nuam hi zaw hang mate. In ah mi hauh ding pen hong gen nuam masa hi. Tun hiah U Kim Kim mate. Amah bang pen kei a dinga ka mentor khat zong hi, supporter zong hi mate. Zoom khawngah thugen ding khawng ciang zong a hun nei lo pipi mah hong ngaihsak. Gen siam ta leng, gen siam ta kei leng hong ngaihsak. Tuni zong hiah hun zang ding na hih manin ah hong pai ning cin hong pai ngiat e. In ah amau hiah Pa Langte, tua ciang Pa Lun, tua ciang na U Lunte, tua ZIC, Zomi Investing Committee na kipan khin e. Tua sungah aman zong deihsak in ah hong gen kei ci ni. In ah tua sung pan a pen connection e. Mi theih ding pen kisam ahi ve. I nuntakna sungah koikoi na tung zong a pen, bang mun bang mun ah na om kha zong a pen, mi pen hoih taka setsan ding, hopih ding, tua sung pan a phone number la ding, a min uh dong tangtang ding, tua pan a pen Topa in ah mi hong pia ding in ah, ei a ding a lampi honsak ding hi ci in ah teng pan pulak nuam hang. Leiba lo zo, leiba nei lo peuhmah khut long lam dih vo. Om lo mate, pawlpi zong Topa in ah biakinn hoih mahmah hong piaksak hi in ah bang hi, leiba pi hi mawk ahi ve. Hiah Topa in hong lo zawhpih ngiat ding hi cih pen bang hi ding. Nunga zong hiah piano tum pen tena mawtaw thak la sitset in ah leiba thak hi mawk ahi mate. Tua teng zong pen Topa in hong lohpih ngiat ding mawk ahi ve. Halleluiah. Credit leiba Topa in lohpih ngiat ding hi ci-in teng pan pulak nuam hang. Tua ciang na inn kan semsem ni in ah haya ngah zo. Haya ngah zo cih in ah nasep a ngah nai lote in bang hih ding, hihte in pulak ding mate, nasep ngah khinte zong bang hih ding, haya ngah theih nading. Haya a ngah khin peuhmah in pen bang hih ding hiam cih leh leader, manager le supervisor, ahih kei zong CEO dong a pulak to ding. Ko kiangah haiya ngah zo ci ci ciangah nasep laidai ciang haiya ngah thapai e maw. Tua dan zo om thei ciangah a ngah khinten laih ding hi hang. Citizenship ngah zo nai lo khong i om kha hia, om kha le pen bang hih ding hiam cih le pen thungetna tawh pulak ngiat ding. Mihing pen ei tungah a heh khat a lungsim i lak theih ni bang kisam hiam cih a lungtang pen thupha pia ngiat ding. Bang hang hiam cih leh lungtang pen mihing i nuntakna hi ci mawk Lai Siangtho. A lungtang i ngahna ka le pen ei pen a gualzo hi ziau hi hang. Halleluiah. Tua mah bangin ah na galte khat pen nang tungah heh heh ai kei zong amah na muh tak ciangah pen na lungsim a nop zawh kei le bang hi ding hiam cih leh a mi a min lo ngiat a lungtang thupha pia ngiat ding. Ka nu a heh tak ciangah pen tua dan ka zat pen ka nu pen a nuihteh den kei hi ve. Thu hong man loh ciangah e maw. Topa ka nu a lungsim Jesu thupha ka pia hi dena hiah teti pang na khat pen i khua paka le. Pa Mung maw, Pa Mung kam tuam pau e, zang ziahziah e. Kei bang ko inn pana Zangkung khuasung pai leng pen nai khat kiciah den ai cia bus sungah Jesu min tawh ha shada ba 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 ci ka nu thupha pia den. Ka lutna ka le ka nu pen a nuihteh hi den kei e maw. Tua dan mah banga pen citizen tawh kisai zong pen ya councillor te hi zongah pen a min i theih nai lo hang thupha piapia khol ding. Mate nasep in orientation khong apply ding tak ciang zong mun thak peuhmah mi tawh meeting kimuh ding tak ciangah pen bang hih ding hiam cih le pen mi a lungsim pen thupha piapia ding hi mawk e. Hong muh tak ciangah pen itna lungsim, deihsakna lungsim le piaknopna lungsim pen Topan hong luangsak ngiat ding hi. Ciangin ah sang hoih ngah zo. Sang hoih ngah zo a thupi sa ing. Ko lamah hih nunga Emmanuel Prayer House ah ka paina, Indiana pana tan 12 sang naupang khat pen sang pana khawl in ah tua tengah thungen a nuam ahi ve. Ka kiho tak ciangah bang gen hiam cih le pen amah pen Indiana ah Khalkha lamte hi in ah gang sungah na lut kha ta e maw. In ah thau khong tawh kikap kei ta, a gil khongah thau tangkhakna khong naupang maw. Tua ciangah pen a lu khong zong kisatna, kibuakna hangah zato khong tung den in ah. Tua dan ah hi in ah thong zong ka kia den ci mai ei ve naupang maw. Thong khong kia cih dan khong hi in ah. Tua pen a thu i kan toh tak ciangah pen amau i a khankhiatna pen sang pan hi mawk ei ve. Sang pana lawm hoih lo tawh kithuah kha in ah tua pana a hoih lohnate hong sem kha mate. Tua mah bangin ah i tate in nu le pate in bang hih ding hiam cih leh sang hoih ngah zo cih pen pulak ngiat lai ding hi hang. Halleluiah. In ah khangnote mahmah zong pen college khong zong pen sang hoih thupi mahmah. Tua ciangin ah a hih zote na pen hih tengah bang kong gen nop bang om hiam cih leh Christian private school ah mate kahsak zo lai leng pen hoih kan lai hi ci zong gen nop hi hang. I kahsak zawh kei leh Topa khut sungah Topa nong piaksa ahih manin ah Moses zong a suah laitakin ah bang hi Egypt galkapten thah ding zong kei mah ta se le mate Topan kem a mate a dongdong man Topan paipih suak hi mawk ei ve. Kum 40 sungah Moses in a nuntakna sung bang ci hiam cih leh amah le amah pen pilna sin ahih manin ah thei kisa in ah Moses in a bang ci hiam cih leh kum 40 sungah kei pen mi khat hi ing mate, mipil khat hi ing cin kithei hi ci. Tua khit tak zawh ciangin ah Egypt gam sung pan hong paikhiat tak ciangah gam palak hong tun tak ciangin amah pen bangmah hih lo lam pen kiphawk thak hi ci mah kum 40. Tua a kiphawk kik tak ciangin ah Topa in ah zang thei pan hi mawk e. Kum 40 sung nasia tak zangin ah Israel mite hong makaih tak ciangin ah tan 6 val teng pen tun hih leitungah mate kizel in ah mun khempeuh om hi mawk ei ve. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah mate Topa in ah i tate a dingin ah en i pulakkhiatte, tua ciang ei a dingah i pulakkhiatte pen Topa in ah ta hong laksak ngiat ding, sang hoih a zong kahsak zo ngiat lai ding hi hang. Tua ciangin ah ta hoih mate, ta khong a ngah zo lote zong pulak lak ding hi hang. Hih pen kong genna ah teti zong pangto nawn kei in ah hun zong tampi bei in cin ah ta hoih a ngah tampi Topa in omsak maw. Hi in ah upna tawh pulak ngiatna le pen Topa in hong piangsak ding. Tu hoih i tate khong pasal khong tua ciangin ah ai zi pasal mate tua kan kha hang ei. A deih khong, a deih giugiau khong om kha ding ai mate, a nei nai lo zong. Kei zong nei nai lo ka hih ciangah Topa in zi hoih mahmah hong pia ding. Ko lam ah bang pen a lot kingah khin ahih ciangah naupang i ciat ciang zong pen zi hoih pasal hoih ci mawk ahih ciangah kum 7 pawlkhat in a cici ta ahih ciangah pasal hoih zi hoih Topa in pia lo ding hi mawk ahi. Halleluiah. Hi in ah upna tawh pulakna pen a mawkna hi ngiat lo. Tua ciang tu hoih khong mate i tate in ah ta hong deih nawn lo cih khong om thei maw. Pu le pite in ah tu hong i deih leh pulak lak leng pen a lungsim hong phulsak in Topa in ah ta neih kik nopna i tate tawh hong pia in ah en tu hoih kingah thei maw. Hih tu hoih bang pen Chicago ah ka pai uh a Sia Mung, Doctor Mung i ko hih teng ci ci in ah tu hoih zong guang vet lai ni ci in ah tua pan ah Chicago pan ah ka ngah tu hoih hi mawk hi. Millinery dena ZIC zong om maw. investing pen hih ngiat ding hi hang, kimawlna zang lo ding, long term a hih ngiat ding a theite mate hiah U Kimte zong om in ah dong lai ding hi hang. President Sual Zo cih pen ko lamah naupang khat thunget pulak mawk e. Ahih ciangin kei ka gol tak ciangin ah US President ut ngiat ing ci-in ah pulak ahih man Topa in ah suaksak ding. Kei zong kum 10 a ka pulak khat pen tu tua khit zawh kum 10 tak ciangin sia khat a thu ngetsak pen ka inn hong pai kik in ah na neu lai-a doctor ut ing na cih pen thu ngetsak den in ci mawk ahi ve. Topa in ah tua teng neu a kipan a pulak teng pen tu nong tangtungsak hi mawk e. A pil veva zong hi lo, lai a thei kei zong hi lo in ah Topa in lam honsak a, kong tun dan zong sang kah theih dan a lamdangpi. Missionary khat hong pai, hong pai tak ciangin pen hong mu in ah nang bang hih niam ci hong dong ahi ve. Kei tu laitak a BTh Manlian ah gamdang sang kah nuam ing, tua teng ka bawl laitak hi ci leh, Dallas ah sang khat thei ing, na kah nuam ing ci, ut mah ing ci. Tua pan a ka gen tak ciangin pen aman application teng khempeuh print out sak, admission fee zong piaksak in ah, tua dan a hong recommendation hong piaksak tak ciangin scholarship zong ngah to suak e. In ah tua teng ka ngaihsut tak ciangin pen nu le pate i nasepna teng pen ken a gah a lo kha hi ing ci-in hong gen nuam ing. Tuni in ah nu le pate tha kong piak nuam ah, biakinn i pai tangtang nate mate, tua ciangin ah sia siamahte, upate hong gelna teng khempeuh i manna teng pen a mawkna suak ngiat lo in ah i tate khang ah, i tate a ding ah khaici a vawh hi hang ci-in ah tha hong pia nuam lai ing. Ahih ciangin ah tun hong tung ding mate ZBC khawmpi hi teng ding mawk ahih ciangin sum beina zong tam ding, tha beina zong tam ding, kitolhlawh zong om zen ding. Ahih hang tua teng khempeuh pen kimaisak khol ngiat ding. Amen. Halleluiah. Tua ding in ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. In ah tua teng ci phot in ah rapture lut pak in ah OT mate. Moses hun lai in ah Topa in ah bang tawh kalsuansak hiam cih leh law tawh kalsuansak. Jesu hong pai tak ciangin ah tua law teng khempeuh pen a phiat hi lo ci mate, a kicingsak ding hong pai hi ing ci. Tua tak ciangin ah rapture hong pai ding pen bang hiam cih leh grace period mate, hehpihna hun hong bei tak ciang, a bei ni pen rapture hong pai ni ding hi in ah. Tua rapture sungah nang na pha hiam cih pen tuni-in ah ei le ei kisansit ding hi hang. Rapture sungah pha kha kei leng pen Great Tribulation ci-in ah bang om hiam cih leh hih gimna mate kum 7 sung om in ah, kum 3 le kum lang sung hong khen ding, tua panin ah kum 3 kum lang sung cih dan hi in ah. Tua panin ah second coming hong pai ding ahi ve. Ahih ciangah hih grace period sungah pen hih Johan tuiphum pa Johan pen numei sung pan a piang khempeuh lak pan a lian penpen hi ci Lai Siangtho sungah. Hiang in ah vangam i tun tak ciangin ah ei sangin ah a niamzaw om ding hi ci Jesu kammal hi tua pen. Hih John 10:10na om ahi ve. Bang hangin ah tua ci hiam cih leh pen amah pen Jesu a sih lap kha lo ahih manin ah, Jesu sisan tung pan ah gupkhiatna thu sang kha lo ahih manin ah, ei a sang kha mite pen vantung gamah a lianzaw munah Topa'n hong koih ding cihna hi mawk hi. Ei teng khempeuh pen bang a hong mu hiam cih leh, bang a hong koih ding hiam cih leh, Jesu i tatu tami lang mate bang ei a mo dan hong koih ding hi mawk hi ve. Tua pen bangzah ta i a lian mahmah gupkhiatna hi mawk in ah, tua sang lo a i sih khak ding pen a lauhuai mahmah hi ci teng panin ah hong gen nuam ing. Tua ciang Lai Siangtho simkhawm suak lai ni in ah, Matthai 13:32na. Ahi zongin tua ni le tua nai hun ding kuamah in thei lo hi. Vantunga om vantung mite ahi a, Tapa ahi keimah ahi zongin ka thei kei a, ka Pa bekin a thei hi. 2000 kum hong cin tak, hong cin ma 1990 le hun lai in ah, ka zak thu maw, kei ka zak thu in ah, a man kei zong ka phuah tawm zong hi mai khan ci in ah. Tedim gam sung khua khat ah rapture hong pai ding hi ci kitangko hi ci mawk ahi ve. Tua pan a mi khempeuh in ah bang ci hiam cih, a neihsa teng khempeuh zuak gai. Zuak gai in ah a beel teng khawng vek khempeuh a zuak gai ciang a, amau ngak lian maw, 2000 kum December kha hun kum bei di ta nai tawh tik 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 ci ngak lian. 2000 hong cing, rapture hong pai lo, khat le khat ki-et le a vek khempeuh om lai, innkuanpih teng khempeuh a zingsang ciang a, a zuakna mun teng pai kik, ka van teng pia kik vo ci-in la kik hi ci. In a hun pen kuaman thei lo ei mate. Tun vangam a ut teng khempeuh khut lam ni ci leng, i vek khempeuh lam ni mate. A ut lo teng khut lam ci leng om lo ei mate. Tua leh sia khat in ah vangam a ut teng khempeuh khut lam ni ci. Ei zong lam dih ni, i ut tekna i ciam mate. Vangam a tung ding hing, a ut ing a ci teng khut lam dih ni. Lungdam ei leh. Tu mah lian a pai nuam i ci teng khut lam leuleu ni. Om lo i leuleu mate. Lai Siangtho bang ci hiam cih, ei leitung mihingte pen tangtel bang hi hang ci mawk e. Tangtel bang pen lei sung a lut tak ciangin ah, A lang bang lut khin napi kai leng pen a pumpi kitat dongah lut suak hi mawk ahi ve. Leitung deihna pen kideih lua, Lai Siangtho zong tangtel tawh gentehna hi mawk hi in ah. Vangam pen ki-ut tek napi in ah, tu lian ah i pai ding pen pawlkhat in ah bangci hiam cih leh, ko lamah a nu in hong nusia ahih ciangin a tanu in bangci hiam cih leh, ka innkuan sungah ka ngaihsutsut tak ciangin ah, ka pasal tu laitak den Topa'n laksak hi mawk leh lem nai lo ding, amah sum zongpi pen. Kei hong la mawk leh zong pen ka tate nau lo lai ahih ciang lem nai lo. Ka ngaihsutsut ciangin Topa'n a lem penpen hong laksak hi ci in ah teti pang ahi ve. Topa'n ah a hun cin tak ciang na a sem Pasian ahih manin ah, tua hun cin tak ciang Topa'n lak tak ciangin ah bang hih ding. Noah hun laitakin ah kum pen 120 ci a, David hun laitakin ah a dam penpen zong 80 nungta ding ci hi. Tu-in ah a dam penpente zong 80 kinungta ding a, tua 80, 70 kikal sungah a nungta Pasian Jesu thei lo a i nusiat khak ding mate, i sih khak ding pen a lauhuai penpen hi ci-in ah hih teng pan gen nuam hang. In ah Thessalonika masa a lian 4, a neu 13, 17na simkhawm ciat ni. Tua ciangin tua hun laitakin a nungta laite eite pen vankim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm ding a, Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi, a cihna hi. In ah rapture cih pen second coming hi lo a mate, hih meitungah Topa in ah hong tuaksuk ding. A thu um mite, amah um mite bang hih ding, hong hup ding hi mawk hi ve. Tua sungah Lai Siangtho bang om lai hiam cih leh, Luka lian, Rom 10, rapture sungah kua teng pha ding hiam cih leh, 10na simkhawm ciat ni mate. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah gen in. Pasian in sihna panin amah hing, okay, next slide please. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah gen in. Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uah na up taktak uh leh hotkhiatna na ngah ding uh hi. In ah gupkhiatna pen Jesu Gumpa Honpa sang ding, kam pana tetti pang ngiat ding, tua hileh bang hih ding, gupkhiatna hotkhiatna ngah ding. Tua teng pen Jesu Gumpa Honpa sang teng pen rapture pha ding hi in ah. Luka lian 17, 34, 37na simkhawm lai ni leh. Ken kong ci in ah, tua hun laitakin zanin lupna tungah a lumkhawm mi nih sung panin khat kila in, khat kinusia ding hi. An a sukhawm numei nih khat kila in, khat kinusia ding hi. Lo a kuankhawm mi nih khat kila in, khat kinusia ding hi, a ci hi. Hih tengah i tutpih teng khempeuh i zetvei en pak ni khatvei. Kua om hiam i vei lamah? I tak lamah kua om tu hiam ci en pak ni. Mate. Kei bang zan ka lup ciang kei kia hi lai ka hih ciangin om nai lo e maw hih tengah. I luppihte nangawn zong pha ding hiam, pha lo ding hiam pen kithei lo hi mawk ahi ve. Tena i cih hiah khamuanna, assurance of salvation mate, i nei nai hiam? Ka lawmpa bang pen Lai Siangtho sang kah a sure chin khat hi in ah. Tua nei lo ahih ciangin lunghimawh den Lai Siangtho sang kah in ah. Nitak khat ciangin Topa aw, ko pen sang kah tak ciangin sia lam in ah, kal khat sung vilvel gupkhiatna thu hong sinpih e. Lai Siangtho bu kipatna pan tawpna dong. Tua teng a zakzak ciang a lung pen himawh kei ta ahih ciangin khamuanna om thei lo ahih ciangin thu ngen. Gupkhiatna tel maw, tel lua. Sang maw, sang lua. Hiang khamuanna om lo. Thu ngen, thu ngetna Topa aw mate, kei hong hopih in. Gupkhiatna sang takpi ing, na laibu sungah ka min ciaptehna om khin hi cih hong theisak in ci thu nget tak ciang a mang sungah Topa in bang tawh hopih hiam cih leh, Jesu a gei-ah a si mate. Tua laitakin ah Jesu in bang ci a, khat tungah Paradise ah tunin nang tawh ka omkhawm ding hi ci tua kammal tawh hopih tak ciangin ah, tua ni pana pen suahtakna, khamuanna ngahna, a nuntakna pen kilamdang lian ahi ve. A nasep dan, a pau dan zong kilamdang lian hi mawk ahi ve. I Topa pen bang ci a, hong sam un kong dawng ding hi mate, a ki-imcip thuthuk thulate kong pholak ding cih mah bangin ah, Topa i sap leh hong dawng kik Pasian hi. Halleluiah. Ei thu-um mite pen a tamzaw pen Topa kisam napi-in ah hiang a hong dawn kikna pen kingai zo lo mate. Hong dawn kikna i ngah dong thunget ding pen thupi. Na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah bang hih ding hiam cih leh, Topa aw mate, tua teng hih ding, hih sem ding, hih business kipan ding ka hih man hong ompih in cih sangin ah, bang business kipan ding ka hiam cih thungetna in ah vang nei zaw hi. Tua hi peuh leh pen Topa in ah bang hih ding, a kisam teng khempeuh hong sik ding hi mawk ahi ve. Abraham zong tua munah pai inla na tapa hong pia in cih thumanna tawh pai tak ciangin ah, a mun tun tak ciangin ah a tapa bang hih, a piak ding, a hih ding laitak lian ah Topa in bang ci a, hih ken mate, ka thumanna mu hi teh. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah 50, 30, 20 a piak om ahi mate. Tua khit tak ciang a piak khit zawh tak ciang tua mihaupa pen khualzin. Khualzin khit tak ciang a ciah kik tak 50 ngah pan bang ci, 50 ngahsak kik. 30 ngah pan ah 30 ngah, 20 ngah pan bang ci, leilak ah phum ahih manin ah bang ci a. Tua a muh tak ciangin ah tua a topa in ah 50 a ngahpa kiang bang ci a, a laisai nang pen siam lua teh, pil lua teh ci vet lo ahi ve. Ka thumang ka nasempa aw ci hi mawk hi. သာဓု၊ သစ္စာရှိသောငယ်သားကောင်း cih mah bangin ah Topa in ah thumanna pen a deih Pasian hi mawk ahi ve. Thumanna tawh a kalsuan mi khat pen Topa in ah sik ngiat hi. Halleluiah. Telsiam Topa in thupha hong pia hen. In ah Revelation 3:20na pai ni mate, Mangmuhna. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding hi. Jesu pen a hun simin ah ei tawh a omkhawm nuam, an a nekhawm nuam mate, a kalsuan khawm nuam Pasian Jesu hi cih pen hih teng pan kimukhia hi. Hiangin ah ni khat ni tak ciangin ah Jesu kong kiu in ah mi khat in a pai hi ci. A pai laitakin ah inn neipa in ah kong hon in ah, "E, Jesu la na hi mawk a, hong pai o," ci-in ah khan nga a neih sung pan ah khan khat pia hi ci. Tua leh a sawt lo a Satan pai kong kiu leuleu ci. Kong kiu in ah, "E, nang Satan bang hih ding nia, hih tengah kei Jesu khan khat pek hi ning, nang a ding mun om nawn lo hi," ci. "Om lai mah e, ua khan li om lai hi," ci-in ah dawimangpa lutsuk in ah a khan utna teng, a awng lai teng, khan li teng nawngkaisak, amau lupna nangawn nawngkaisak hi. Tua pan a inn neipa in zong lungkham lua ahih ciang, a hawlkhiat hang a taikhia lo ahih ciang a kong kiu, "Jesu, Jesu, hiah dawimangpa in nawngkaisak kei hi," ci. Tua teh Jesu in a dawn kik in ah, "Nang khan nga nei in ah khan khat bek hong pia hi teh," ci. Tua bangin ah Jesu in ah hong lut nuam hi cih kammal om tak ciang bang hiam cih leh, i lungsim khempeuh i piak ding pen a deih hi mawk hi mate. Tun phone khat hong kipia ding ahi ve. Nang a lang la o, ken a lang tang ning ei cih bang om hia? Om lo hi mate. Pumpiak hi mawk. Mawtaw zong pen kipia ding in ah a lang a man Mister Bean mawtaw dan a mate, a lang pan phel nih suah ding, nang a lang tang, ken a lang tang cih bang hi lo ahi ve. Apple pum khat zong mate, en kam khat pet ding in ah mi khat i piak sangin ah a pum a i piak pen kua lungkim zaw ding, lua kua lungdam zaw ding. Tua mah bangin ah i lungtang Topa kiang i piak tak ciangin ah a vek khempeuh a piak ding pen Topa in a deih hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah innkuan sung zongah i zite pen lungsim khempeuh tawh hopih ding hi hang. I pasalte pen lungsim khempeuh tawh hopih ding hi hang. Amen. I tate zong lungsim khempeuh tawh hopih ding hi hang. Siate i hopih tak ciangin ah a tungtham tawh hi lo, lungsim khempeuh tawh hopih ngiat ding. Tun pai lai ding hi hang maw. Bang hangin ah next level kitung thei lo hiam ci-in ah, bang hangin ah ei thu-um mite kikhangto thei lo hiam ci-in ah hih kei kanna sung panin ah tawm khat sharing kong bawl nopna. Pasalte a dingin ah G4 ci ni mate. Ok, khat na ne meksak lai vawleh G4 ci ngiat ni. Girl, gold, glory mate, game, gambling. Hih teng tawh a nungta pasal ahih lai-a le pen, hih pen khangto ngei lo ding cihna hi mawk ve. Mate, zi nei khin napi in ah i zite tungah bangci dia titsa nei lo mate. Mi zi mi ta khawng tawh mawhmawh cihte khawng, ahih kei zong mi zite khawng, ahih kei zong mi na khatte khawng pen lunglutlut cihte khawng pen khangto ngei lo ding. Tua ciangin ah neihsa bekbek deih a mate, a kalsuan mi pen khangto ngei lo ding hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah glory mate, vang neih nopna, ahih kei zong minthan nopna bekbek nung a zui pasal pen khangto ngei lo ding. Tua ciangin ah ei tulaitak khangthakte sung bang a bang om hiam cih leh, game pen ki-ut citak a ki-ut ahi ve. Pawlkhat ah ka paina pawlkhat ah bang om hiam cih leh, khan khat sungah kibipcip in ah an nek hun ding ciang bek a an thuk, tua pen zalongpi khat sung thuk in ah a khan sungah pai in ah game mai, computer mai ah hun a zang mi tampi tak om ta hi ve, ei Zomi sung zongah. Ahih ciangah pen game tawh kisai himhim pen kei bang Lai Siangtho sang ka kah laitak ah pen Rise of Nation ci-in ah game khat pua ahi ve. Kimawl nop lua. Library ah computer nih om, librarian pen ka lawm ahih ciang ken a tawh ngen thei zel. Kimawl zan khat. A tawpna hi, a tawpna hi ci ci-in ah khawl thei mahmah lo ka hi ve. Tua leh zingsang nai 9 ah morning devotion kipan ahih ciangah lawmte la hong sa ta, kei khawl nai lo. E, piang nawn kei ci-in ah library khak, computer khak, khan a taisuk vingveng mai phiat. Ka mit man kei leh ka mit pen nak san lo mahmah hi. E, hih game bel hoih kei, phiat ngiat ning ei ci-in ah. Tua ni pan a kipan pen game kimawl ngiat nawn lo. Phone ka neih hangah ka phone sungah game khat zong koih nawn lo hi mai ka hi ve. In ah tua dan kalsuan tak ciangah tuni dong miat man thawh lai mate. In ah game i side effect pen nasia mahmah. Gambling zong pen tun ko pawl sung zongah om bel ci nai khang inah hih a sanggamte khat zong pen kimawlmawl ahih ciang sum a neih nak a le pen kimawlmawl ahih ciang tun a inn zong pen inn bill zong pia zo nawn lo. Sum leitawi a vam peuh pen phiat ding Topan deih lo. A phiat zo peuhmah pen khangto lo cih bang om lo ding hi mawk hi. Telsiam Topan thupha hong pia hen. F4 zatka khong en ngei om hia Kawlgam ko khan lai bang F4 ci-in ah Korea zatka thang lo mahmah hi maw. Tua bel hi sam kei in ah. Innkuan sung numeite zong mate family. Tua ciangin ah finance mate family innkuan pasalte tungah tate tungah citak ngiat ding. Tua cihtakna pen koi pan hong pai thei ding hiam cih leh Pasian tawh kizopna pan hong pai thei ding hi mawk hi. Pasian tawh kizopna man kei leh pen innkuan sungah kizopna pen hong man nawn lo ding ahih ciang problem pen piatana pen om den ding. Sum zong nuam den kei numei mate. Baih lo leuleu hi. Online khawngah tate en man lo zezen a mate sum zong lo ding ci khang zong ding hi hang. Mate a hiang inah i tate Topa hong piak hih manin ah innkuan tawh hun zang masa phot ding. Tua pen a nihna koih ding. Khangnote zong hi pai mate. Topa zon ding hun laitakah pen bang hih ding, Topa mah zong ding mate. Phone khong en se lo ding, sum khong nasepna khongah bang hih ding. Khawl lo zezen a na khong sem lo, biakinn khong pai lo zezen a om lo ding hi. Telsiam Topan thupha hong pia hen. Ka u tan sawm hon tak ciangin ah sia khat hong pai in ah thu ngetsak ahi ve. Thu ngetsak tak ciangah nang minthanna deih zaw maw, ahih kei leh minphatna deih zaw na hiam cih telsak mawk hi. Minthanna le minphatna kibang lo hi maw. Minthanna pen a sia tawh zong kithang thei mawk ahi ve. Ahih ciang i pumpi mahmah zong pen kepcing ding kisam a mate. Tua mah bangin ah pumpi kepcin zawhna tungtawn panin ah bang om hiam cih leh pen minphatna om ding mawk ahi ve. Halleluiah. Telsiam Topan thupha hong pia hen. Tua ciangin ah ka u zong pen mel hoih khat ahih ciangin pasal pawlkhat ngai thei zel. A ngai laitak bang ka u tawh kei pen tan thum bang kihal ka hih ciangin a ngai teng kei pen moh hong pia den in moh khong leisak den sangkah khong a ka gilvah den hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ka min zong pen Kawl min zong pen Phu Lung hong piangkhia zong hi mah in ciah bem kiukeu den e maw. Tun hi dan ka gawn dan hi nawn lo. Bang hangah lawm ngaingai na hia ci ka hi ve. Ken lawm ka ngaih ciang khat bek mah ngai ing ci se. Tua zong pen man ding bang hi napi in man pha lo e maw. Ina zu dawndawn khat in zong bang hang zu nisim dawn na hiam ci leng kei pen zu a suai peuhmah lo hong ci ding ahi mate. A hiang a bang hi nisim a dawn. Za teptep khat zong pen mate bang za teptep na hia ci a kei za ka teptep mah a suai hi keng. Hiang a bang hi nisim a tep hi mawk ahi ve mate. Tua dan a zong pen numei zong pen bang hih ding thunget huai sa ing mate. Kei zong pen hih tawh bang ci dia kong gen tak ciangin ah a siang kei hih zo kei cihna hi tuan lo. Tua danin ah i tate i pattah ding. Tua ciangin ah thu i ngetsak ding cihnopna hi zaw hi. Telsiam Topan thupha hong pia hen. Kawlpau ah တယောက်ဆိုတယောက် ပတောက်ဆိုပတောက် cih dante mate. Tua dante zong pen kipak ta ngiat hi mawk hi maw. Tua danin ah kalsuan zo ciat Topan thupha hong pia hen. Makaite a ding ci leuleu ni mate. 04 Singapore pana tintan hong pia siama khan bang ci hiam cih leh a nu in ah a tanu pantah a tanu kiangah dong ahi ve. Bang dong hiam cih leh na gol ciang bang ut na hiam ci. A tanu in dawng kei zu khippa ut ing ci. တိရစ္ဆာန်ဥယျာဉ် mate ganhing tawh na sem khawm ding, ganhing tawh kalsuan khawm ding, ganhingte an pia ding ut ing ci mawk. Tua leh a nu in lunghimawh lua ahih ciangin ganhing a cing a kemte mate tungah a uk ut lo maw, ut keng, ken ganhing tawh bek hih nuam hing ci. Tun i tate i pattah ciangin en bang hih ding, makai ding bekbek a kigengen e maw. Followership a kei zong good follower mate nungzui hoih a hih theih dingah pen kipantah kha nawn lo e, kimangngilh kha e mate. Ina Kawl lai sung bang ci hiam cih leh နောက်လိုက်ကောင်းမှ ahi lo, ငယ်သားကောင်းမှ နောက်လိုက်ကောင်းမှ ခေါင်းဆောင်ကောင်း ci mah mate. Nungzui hoih i hih theih tak ciang bek ina bang hih ding, makai hoih kisuak thei pan ahi ve. Tua pen i tate khang ah zong bang hih ding, sia siamahte thu mang ding mate. Sunday school a pai tak ciang bang hih ding, vai kha ngiat ding, na siate thu mang in, siamahte thu mang in mate. Pawlpi sungah zong upate thu, siate thu na mang in ci-in ah vai kha tangtang ding hi hang maw. Ina ei mahmah zong bang hih ding, kong gen bang gamta inla ka hih bang gamta ken cih dante khong zong pha lo e maw, en zong lak ngiat ding. Open mind cih tak ciangin ah bang hiam cih leh makai khat in ah mi i hopih tak ciangin ah i lungsim teng bang hih ding, sit neih lo a hopih ding ci mawk ahi ve. Maw, pawlkhat pen a pilna khong sit thei e maw. Pek, hawmkhia nuam lo cih khong, makai khong om thei e. Tua dante pawl pen khangto ngei lo ding. Tua dante a cilcilte pawl pen bang hiam cih a nuntakna sungah mi pen thu khen pahpah hi ci. Thu i khen pahpah le pen i lungsim picing nai lo cihna hi maw. Tua ciangin ah open heart mate. Meeting khongah Sia Mung in bang ci hiam cih leh, meeting khongah a heh pahpah sia khong na om uh leh, a kei zong a phun pahpah makai khong na om uh leh, daipa pia ngiat un ci. Naungek cihna hi ci mah kei ve. Reverend Doctor te khong phun hang ziahziah hi a leh, daipa pia, Reverend Doctor naungek ci ding hi hang ci se. Hi le i kiphawk pah leng ni mate, koi tengah. Shift viewpoint ci a Mangte in ah. Khat le khat pen, sang ka kah laitak a professor khat in ah, tun lai kong hilh i thangah pen, kei i hilh teng pen, a man pen hi tuan lo hi ci. Thu i gen tak ciang en pen, i kitotna hang pen bang hang hiam cih leh pen, ei a pen a man pen a tuat den kei e. Mi a pen a man lo dan a kituat ahih ciangah pen, tua pen bang hi, kilem thei nawn lo e. Khat le khat pen, a man zong gensa, en zong gen ding, tua sung pana a hoih pen lak theih ding pen makaite lungtangah koih ding hi hang. Open world mate, khat veivei pen, na khat peuhpeuh pen paikhiatsak hun zong om ding hi hang maw. Pawlkhat pen tun Singapore ah New Creation Church ah Joseph Prince a ve pastor. Khangno pastor a sep lai pen, a founder pa in ah thu nget leh Kha Siangtho in hopih in ah, hih pa pen na senior munah mate koih to in ci-in ah koih ahi ve. Tua pana kipan pen Topan zang mahmah in leitung khempeuh kizel hi mawk ahi mate. Tua bangah pen ei hun zong thei makaite mate, i hun cin tak ciangah pen step down lel ding. Tua pen bang hi, Topa i zia zong hi in ah, nungzui mite tawh, makai thak dingte tawh buaina bangmah om lo ding. I tuah theih loh tak ciangah pen tua pen a poi hi zel ahi mate. I hun thei ding hi hang, tua ciangin open arms mate. Mi a dingin ah bang hi ding, mi huh den ding hi mai. Mother Teresa in ah bang ci hiam cih leh, mi a ding a nungta lo nuntakna pen a mawkna hi ci mawk ahi ve. Jesu zong ama ding peuhmah nungta ngei lo hi maw. Pa Pasian sawlna bangin ah mang a, nungzui mite in ah Jesu in an puak ahi ve. An ne in ci. Kei an nek pen hong sawlpa lungkimsak ding le hong sawlna teng khempeuh ka zawhna pen ka an nekna hi ci ngiat ahi ve. Tua bangin ah ei zong pen i nuntakna pen Jesu a ding le mite a ding i nuntak ding hi mawk ahi ve. Telsiam Topan thupha hong pia hen. Inah ei Pasian nasemte a ding mah a diak bangin ah, siampite pen bang ci hiam cih leh, mipite i lunggulhnate pen Topa kiang a puak ding mate. Kamsangte ciangah pen Topa sawlna pen mipite kiang a puak ding hi mawk ahi ve. Ahih ciah kamsangte tamzaw pen hang den hi mawk ahi mate. Kamsang hang ci khawng zong om thei e maw. Inah ko innkuan sung bang pen ka nu bang bang ci a, Lai Siangtho sungah Ephet 4:12na sung bang om hi a mate, tamandaw om ding, tua ciangin ah bang om ding, tuamtuam om ni ci mai ni. Kamsangte tak ciangah pen a kawk ziauziau mate. Inah genopna pen hih tengah ei i dinmun kitel ding hi hang mate, Pasian nasemte zong mipite bang kisam hiam cih pen kantel kul a, tua teng khempeuh pen Topa kiangah a puak ding hi zen hi hang. Halleluiah. Tua ding hi peuh le pen i pawl sungah hong nuam ngiat, i makaihna ah hong nuam ngiat ding hi. Pawlpi a dingin ah en to lai ni mate, N4. Pawlpi cih pen Pasian i phuh pawlpi hi mawk inah, Pasian kiang pan hong luankhiat ding pen thupi masa pen. A masa pen inah pawlpi khangto lote i et tak ciang bang om hiam cih leh, Pasian kiang pan sawlna ngah lopi a pawlpi kipante khangto ngei lo maw. Tua ciangin ah pawlpi sungah pawlpi mite khat le khat mawhna kimaisak lo mite zong pawlpi khangto cih bang om ngei lo maw. Tua ciangin ah a kikhel nuam lo, tua ciangin ah na hoih khat om napi inah bangci dia a zang nuam lo pawlpi mate. Tuate a hun zui a Kha Siangtho lamlahna tawh a kalsuan nuam lo mite pawlpi pen khangto lo ding. Tua ciangin ah no mission mate, mission a sem nuam lo pawlpi, a sem nuam lo bel om lo inah sem ngei lo pawlpi om citciat hi mawk ahi ve. Paci sia limsueh siam mahmah khat kiangah sia khat inah mission a sem ngei lo pawlpi khat lim hong suehsak in ci a gen ahi ve. Tua leh paci siapa inah bang ci hiam cih leh sueh ziahziah. A lim sung manta ei siapa aw ci a lim a piak tak ciangah pen a pawlpi et tak ciangah nasia lua, ling zihziah a, hih mei khong nasia lua, ben khong bang nasia lua, media bang nasia lua kisa, en leng bang i mel bang kimu phial ding cih dante pawl. Tua leh a bang hanga hih mission sem lo pawlpi suaisak inah, hih dan hong suai na hiam a cih tak ciangah hoihtak en lecin ka khiatna ka gennopna tel na te cinah sumpi bung et tak ciangah a mission sumpi pen mom kaisak hi ci. Tua banginah mission pen seppi a sem ding. Topa i a tawpna kammal pen bang hiam cih leh pen mission sep ding hi mawk hi mate. Mi khempeuh tungah, minam khat tungah bulphuh ding ci a, mi khempeuh tungah. Amen. A telsiam ding na Topa in thupha hong pia hen. Topa inah Zomi dingin hong piangsak inah Zomi a ding bek inah na sem ding lo, mi khempeuh a ding inah a sem ding Topa in hong deih hi cih teng pan pulak nuam hang. Inah dena i gen teng tawh kisai inah Lai Siangtho simkhawm pan Rom 11:36na, bang hang hiam cih leh na khempeuh ama piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin a om ahi hi. Mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen. Ahih ciangah pawlpi zong pen sia i sepnop man khawngah pen pawlpi phut ding hi lo maw? En upa sepnop man khawngah pen pawlpi khawngah sep ding lo. Kawlpi ah ka pa tawh gospel ka pai uh a, ka nute khat buai citaka buai a, pawlpi a siama khat hinah ko zin hong do man lo zezen a buai ke. Tua leh ka pa inah nang pawlpi na sem nei a, Pasian na sem nei a ci. Khat veivei zong pen pawlpi vai tawh kibuai lak thei inah Pasian tawh kigamlatna zong hi kha thei maw? Ei le ei zong kisansit ding hi hang. Pasian tawh hun zatkhopna a tawmna ka le pen ei pen Pasian nasem hi napi inah Pasian tawh a gamla Pasian nasem zong kikha thei hi maw? Ahi inah na khempeuh pen Pasian pan hong pai, ama ding bek mah inah i sep ding. Tua ciang inah Lakewood Church en pak ni mate. Inah kal khat ah 45,000 bang attendance om ci zen ahi ve. Inah tua a kipat khiat kum pen Mother's Day ni khat ah 1959 kum inah John Osteen mate, Joel Osteen i pa i patkhiat ahi ve. Inah tun amau pen sawlna ngah a kipan khia hi mawk a cia, gam zaval ah mission khah zo mate. Tua ciang inah tutphah pen mi a talian pen 16,800 om hi ci inah. Hih ni thum ni, ni lai ni mate. Tua ciang Sani ni le Sunday ni ah amau pen biakinn ah kimu den. A din uh pen bang hiam cih leh non-denominational Christian mate. Tua bang inah mailam ah kei muhkhiatna hi inah kibang lo zong om kha thei in ci inah. Tuiphum AG mate. Tua tawh i din sang inah Jesu gumpa honpa a sang teng biakpiakna mate. A sang penpen munah amah phat den hi leng pen pawlpi pen khang den ding hi ci inah hong gen nuam ing. Inah Tuiphum bulphuh se lo ding, AG bulphuh se lo ding, kua bulphuh ding, Jesu bulphuh ngiat ding. Halleluiah. Tua ding hun hi ta maw? Inah hih president-te sung zong en leng pen Episcopalian mate, tua ciang inah Presbyterian, Baptist ci inah a gengen zong om ahi ve. Inah en leng pen thum lo mi khat zong om lo hi maw? Kumpi sungah, US history sungah 45na sung, 46na Joe Biden bel om nai ken hi ciangah. Gennopna pen tun hih nung deuh a hih President Trump bang pen bang hi hiam cih leh, a masa pen amah le amah pen Presbyterian ci inah kigen e. A sawtna ciangah kei pen thum mi hing ci kigen ziau e maw? Tua inah bang hi hiam cih leh me tam ngahsak zaw e. Tua mah bangah pen pawlpi sungah zong pen tua bulphuh se lo in Jesu bulphuh leng pen me tam kingah pen ding hi ci in gen nuam hang. John Osteen i nuntakna en leng pen makai hoih cih pen bang om hiam cih leh honesty mate. Utah ngiat hi mawk ahi ve. Integrity mate. Tua ciang inah integrity cih tak ciang Pasian tawh kizopna koi dan hiam cih leh mi pawlkhat pen mi mai-ah thunget hat phadiak e maw? La khong sa phadiak e. Tua dan hi lo. Pasian i lunglut nuntakna lungtang pen bang hiam cih leh nang kia na om laitaka koici om na hiam cih leh Topa in a lunglut pen hi e. Amen. Nang kia na om laitaka Pasian na hopihpih leh Topa lungkim ding. David zong a tuntunna min mu mah ta se kei leh Topa phatphat hi mawk ahi ve. A hun cin tak ciang Topa in bang hi? Lamsang hi mawk hi. Mate, inah tua teng hang inah amah pen leitung khempeuh pan inah zahtakna ngan a pawlpi pen khangto hi ci inah kimukhia maw? Inah tuni inah damna ngah theih nading inah bulphuh ta ding hi hang a, pawlpi sungah hih pen thupi pen sa ing maw? Inah pawlpi senpi lohna teng en leng kan leng pen mawh maisak lohna hi vive hi mawk ahi ve. Ahih ciangah Lai Siangtho bang ci hiam, na lianpi i sepnopna, James 5:16 ah maw? Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah, next slide please. Tua hehpihna tawh PowerPoint lente maw, next slide paisak vua le. Ok. Simkhawm ciat ni maw. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingun khat le khat tungah na mawhna uh na kipulak in thu na kingetsak un. Mihoihte thungetna in vang nei a, na lianpi sem zo hi, ci. Na lianpi a sem nuam lo mimal om lo, pawlpi om lo hi hang e. Amen. I sepnopna ka le bang hih ding? Mawhna maisak a, suakta taka kalsuan ding hi hang. Telsiam Topa ka biakpiakna suangsam ve, nawngkai ve i cih lai le pen tua pen mawh maisakna takpi hi nai lo e maw. Ko kiang na sia lo hang mate. Hih tengah i etna ka le mi khat hong dina na biakpiakna hong nawngkai piana le pen thu maisak ngiat ding hi hang tuni a kipan. Efesa a lian 4, 26, 27na sim kha kei un. Hehna tawh ni tumsakna ka le pen dawimangpa hun pianna bawl lo a lupna lut nawn lo ding. Amen. I tate tai-a i hehsak kha ka le i tate i tungah heh. Kikhop na pai tak ciangin a bang ci a Lai Siangtho sungah, u le nau sungah kitawngpi a mate kilem lo pian na pai a le kilemna bawl phunna biakpiakna lui simkhawm lai ni. A honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhna in note le Pasian uh kikhenna hong piangsak a, nungzui mite khe sawpsak a maw. Peter kiang a tun tak ciang Peter in ah, ka khe bek hong sawp kenla ka pumpi zong sawp in ci mawk ahi ve. Jesu in bang tawh dawng kik hiam, khatvei a kisawpsa pumpi pen kisawp kik nawn lo a khe bek sawp kul hi ci mah. Tua khe sawpna pen mawh maisakna limlakna hi in ah, Jesu in ah khe a sawp masiah kuaman khe sawp ngei lo hi ci mawk hi. Tua pen ei makai ai kei zong ei Khristian nuntakna kiniamkhiatna mate. Nungzui mite kiangah a lah mah bangin ah ei zong Jesu nungzui i hihna tawh kizui in ah kiniamkhiatna lak in ah mi mawhna maisak ngiat ding hi hang. Tua hi leh i thungetnate pen vang nei dingin ah na lianpi kisem zo ding hi. Joel 2:12, 14na simkhawm lai ni. Topa in hih bangin ci hi, tu mahmah nangawnin lungsim tak tawh kisik kikin antangin kapin thuman thumna tawh kei kiangah hong pai kik un. 13, na dah taktakna uh na lungkhamna tawh laksak unla, na puante bek, okay, ya, next slide maw. Paisak pahpah leucin hehpihna tawh. Na dah taktakna uh lungkhamna tawh langsak unla, na puante uh a bal bek mi lo kei kei un hong ci hi. Topa note Pasian kiangah ciah kik un, amah migi mahmah hehpihna a nei hi a, a lungduai in hong huh nuam tawntung, gim hong pia loin hong maisak nuam tawntung hi. Topa eite Pasian in lungsim hong khelin an hauhsakna tawh thupha hong piak ding hi. Tua hileh ama tungah an le lenggahzu tawh biakna i pia thei ding hi. Hi mawk hi. Ahi ciangah pen mawh maisakna sungah tua Jesu kiang pan i ngah thei dena dam zo hau zo i cihnate pen hong luangkhia dina lawhcinna thupha pen Topa na hong pia nuam den Pasian. Ina Lai Siangtho mah simsuak ni, John 14, tuninah hiah i bulphuhpi ding mate. 4:23, 24na. 23na sim phot ni leh, ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian khalam, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Pasian in tua bang amah i biak ding a hong deih ahi hi. Tua leh ei nuntakna sungah 24na dong simsuak ve ni. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi a ci hi. Ina, ei leitung mite pumpi en leng pen bang tawh kibawl hiam cih leh pen i sungah bang om hiam, Pasian kha om hi mate. Tua kha le Pasian kizop ding pen Topan a deih hi maw. Halleluiah. Ina, tua kha a dal pen bang om hiam cih leh i ngaihsutna le i pumpi om ahi ve. Ina, tuate breakthrough mate, cih mah bang ina, tuate kantana Pasian ei i sungah om kha le Pasian kha a kizop tak ciang ina, i thungetna nuam hi ve aw. Tua ciang ina Pasian vangliatna zong om hi ve aw. Halleluiah. A dam lo mite damna ngah ina, a suakta lo mite suahtakna ngah hi. Tuna biakpiakna i lui tak ciang dena i gen mah bang ina bang om hiam cih leh lungsim khempeuh tawh, ci hi ve mate Lai Siangtho sungah. Rom 12:1, 2na simkhawm lai ni leh. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nading nomau mahmah a hingtang Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Mangten bang ci hiam cih leh living sacrifice mate. I nuntakna mahmah zong pen Pasian minthan nadinga zang ding hi ngiat ahi ve. Inah tua Pasian minthan nading i zat theih nadinginah tun hong nawngkaisak pen bang om hiam cih leh i ngaihsutnate. Tua teng kantana Pasian kha tungah biakpiakna i lui theih ding kisam ahi ve. Tua inah tua kantan zo lo a biakpiakna a luilui i hih khak a le pen hehna nong tuam ding hi mawk hi. Lungkim lohna nong tuam ding hi mawk hi. A nuaknuak ding hi mawk na hi ve. A hehheh ding hi mawk na hi ve. Bang hang hiam cih leh pen nang i a sung na sungah om a kha le Pasian kha pen kizom nai lo cihna hi. Biakpiakna i lui tak cianginah hih nun hih pan worship makaih tak cianginah suakta kei phadiak veng aw. Mate, hih music tum tak ciang suakta kei phadiak veng aw i cihcih lai le pen nang pen na kha tawh Pasian a phat hi nai lo a, na ngaihsutna le na pumpi tawh Pasian a phat hi pan nai ve. Telsiam Topan thupha hong pia hen. I sungah kha tawh Pasian i phat tak cianginah Pasian lungkimna om inah suahtakna om hi mawk hi. Halleluiah. Tua mah paninah hih worship makaite tung paninah bang hih ding, na lianpi hong luankhiat kei zong pen tha na ngah kei le pen amau hi lo zawnah a nang hi zaw na hi ve. Ka pa bang pen Malaysia pan hong ciah tak ciangah ko teng pen kikhel ding deih lo a, kikhel zo peuhmah lo. Inah a sawtna ciang ka nu le ka pa kikhen ding nangawn hong piang ahi ve. Inn pana numeite paikhia ci a ka pa paikhia zen ahi ve. Inn pana. Tua le antan thunget ni thum na nei. Tua laitak Kha Siangtho hopih. Ka nu zong thu ngen, Kha Siangtho ho, na pasal tua teng om hi, va pai in, mawh thumna va nei in. Ka pa zong Kha Siangtho bang hopih hiam cih leh, nang na kikhel na innkuanpihte kikhel ding hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ahih ciangah ei i kikhelna ka le pen i pawlpi kikhel ding mate, i pawlpi mite kikhel ding, i makaihpihte, i naseppihte kikhel, innkuanpihte kikhel ding hi mawk hi. Ei kikhel lopi a pen mi pen kipumkhelsak thei lo maw. Inah nihna sim lai ni, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua ahih leh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte in a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Mihing deihna cih tak cianginah ei taksa deihna cihna hi maw. Taksa tawh hih dan hih dan hoih inteh. Kaina le Abila i biakpiakna zong pen hi lo na, Pasian lungkim thei, a lungsim khempeuh tawh amah biakpiak tak ciang Pasian lungkimna pen, amah biakpiakna pen sang hi se ve. Tua banginah leitung mihingte gamtat bang hi, cih tak cianginah ei deihna, taksa deihna bang hi lo zawnah Pasian deihna banginah a kalsuan thei ciat Topan thupha hong pia hen. A tawpna lam pai ta ding hi hang maw. Mark 12:30-31na sim lai ni. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh uh tawh na it un, a cihna ahi hi. 31na, a nihna in nangma pumpi na it bangin na vengte na it in cihna ahi hi. Hihte gel sangin thukham ah a lianzaw a dang om nawn lo hi, ci-in a dawng hi. Inah Topa na bang ci hiam cih leh lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, tua cianginah na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh. Hih sungah bulphuh bang om hiam cih leh na thahatna khempeuh cih tak cianginah biakinn pai ding pen pawlkhat a dinga baih dinga, kha tawh biakpiakna a lui nuamte a dinga baih dinga, hianginah ngaihsutna inah sia khat inah phone lut ci a, phone lut laitaka pen ging len lo. Nihveina a gin tak ciang phone len, hello ci len inah TV mai-ah tu ahi ve. TV mai-ah tu inah, aw, dena thu ngen kai cia phone len man lo hing ci. Honesty khong hi mawk ahi ve. Phone len man lo hi leh paulap pen i nuntakna sungah, makaite nuntakna sungah i hepkhiat ding pen Topan deih hi ci-in teng pan gen nuam ing. Mate. Khatvei ticket mih ngei kai ve, hia na khat pana New York pana ciah lam hinah, Washington DC lam a ciah suk hinah. Ka nung pan hong phinphin khat om ahi ve, 2015 lai. Aw, nang tua dan hi maw cinah speed up inah tua pana palik khat hong pang khinkhen mih. Tua leh ka kam pana bang ki hiam cin, bang hang dana speed up nei hiam cinah, aw, vanleng delh kai ciang a vanleng lap nawn lo ci. Tua pana ka lawmpa Vietnam pana a bang hanga tua dana gen nei hiam hong ci. Inah hong cih tak cianga pen Topa hopihna ka lungtang a om inah, aw, hi mah ve mate, ei pen Pasian nasem ding. zuau tawh kipan lo ding cih pen tua pan a Topa in hong hilh inah. Na khat peuhpeuh pen hiah lungsim khempeuh cih tak ciangin ah Topa in a deih pen mate, Topa tawh kizopna a masa penpen mah ni. A tawpna hiah singlamteh om ahi ve mate, hiah i zong cross om ahi ve. A koi pen sau zaw hia? A tung lam pen sau zaw. Tua ciang hih lam pai pen tom zaw mate. Inah tua dan a zuau phuak ziauziau, paulap hong pia ziauziau cih nuntakna pen bang hiam cih leh pen Pasian tawh kizopna a tawm mite hi mawk ahi ve. Ei thu-um mite nuntakna pen bang sausak pen ding? Pasian tawh kizopna sausak ding. A nihna a pai phei pen bang hia? Mite tawh kizopna hi ve. Ei a pen bang sau zaw? Social media tun nipi ni sim zingsang ta iPhone zangte bang na screen time hong lak ding e mate. Tua tengah nai bang zah zang cih pen om sitset ding e. Tua sungah hoihtak en lai leng Facebook ah nai bang zah, mate, Instagram nai bang zah, Snapchat ah nai bang zah hong pai ding e. Nang Topa tawh hun na zat hun pen a tam penpen hun ahih nak leh pen na nuntakna sungah na zawh loh khat zong om lo ding hi. Halleluiah. Na puak zawh loh khat zong om lo ding. Na telsiam zawh loh khat zong om lo ding hi mawk ahi ve. Topa tawh kizopna a tom nak leh pen i lung zong tom pah hi maw. Kiheh bakbak inah lungduaina khong kineihna khong pen bei thei e maw. Lungduai mi pen om lo hi ci a, hinah a kineih zozo a lungduai hi ci. Inah lungduai pente zong pen a kineih zo pente hi mawk ahi ve maw. Inah tuni inah Jesu khephung a zuan kik ni inah Jesu tawh kizopna pen sausak den zaw ding hi hang ci-in ah hih teng panin ah hong gen nuam ing.